մինչեւ 8 ժամ երբեմն կարիք կը լինի որ դնեն։ Բայց եթէ սխտոր լաւ չէ, աւելի լաւ է 2 ժամը մէկ միայն սխտորը հանէք, թարմը դրէք, հանէք, թարմը դրէք եւ երկու անգամ փոխէք, բաւարար է։ Արդէն 6 ժամ յետոյ ամէն ինչ պատրաստ կ'ըլլայ։ Ես ուրեմն նախօրոք առել էի ասիկա, հիմա ցոյց տամ թէ ինչ պատահեց այստեղ։ Ես ասիկա ուրեմն 8 ժամ առաջ սկսել էի, որպէսզի ձեզի ցոյց տամ թէ արդիւնքը ինչ պիտի լինի։ Ես ինչպէս տեսնում էք, սխտորը մէջն է դեռ։ Ուրեմն այս թեփը կը հանէք սխտորով եւ օղակը միասին։ Լաւ երեւում է, հեսա փուչիկը կատարուած է արդէն։ Լաւ երեւում է։ Հիմա առաջին գործը այստեղ պիտի ըլլայ ալքոհոլով, սպիրտով շուրջը մաքրել, որ վէրքին որեւէ բան չերթայ, միկրոբ չերթայ։ Հիմա յաջորդ քայլը պիտի լինի այս փուչիկը կտրել եւ մաշկը հանել։ Իհարկե կտրելու համար ես պէտք է սղոց, բան, մկրատ օգտագործեմ։ Սղոց։ Մկրատ, իհարկե մկրատն էլ պէտք է ախտահանենք սպիրտով։ Յետոյ պինցետով ես պէտք է մաշկը բռնեմ ու հանեմ, ատ ալ պէտք է ախտահանեք։ Եւ այսպէսով պատրաստ է։ Հիմա կը սկսենք, մի հատ էլ թուղթ տակի կողմը կը դնենք, որ եթէ մէկը օգնական ըլլայ նէ ձեզի, ասանկ տակը թուղթը բռնէ, աւելի դիւրին կ'ըլլայ։ Ես գուլպայիս մէջը կը դնեմ երեւի, որպէսզի ջուրը չսահի, վարերը չերթայ։ Ուրեմն այսպէս վարի կողմէն մի պզտիկ, եթէ ծակ մը բանաք նէ, այսպէս կտրէք նէ, արդէն ջուրը հոսեց գնաց։ Եւ այս պինցետով մաշկը կը բռնէք ասանկ, ասա տես, շատ հանգիստ դուրս է գալիս։ Արդէն մաշկը դուրս հանեցի, վէրքը պատրաստ է։ Հիմա այս վէրքի վրայ, ուրեմն ես պէտք է սիսեռը դնեմ եւ կապեմ, բայց նախքան սիսեռը դնելը մի հատ թուղթ պէտք է պատրաստենք, որ վրան փակենք։ Այս թուղթը այսպէս պիտի լինի։ Ուրեմն թուղթը մէջտեղից պիտի ծալլենք։ Այսպէս պիտի ծալլենք։ Յետոյ այստեղ մէջտեղը բռնէք եւ այս մասը նորէն ծալլէք։ Յետոյ մկրատով այս անկիւնը կլոր կտրէք։ Ինչ եղաւ, բացենք նէ, այսպիսի բան ստացուեց։ Հիմա սա նորէն այս ձեւի կը ծալլենք այս անգամ, այսպէս։ Հիմա ասոր մէջը ես կաղամբ պիտի դնեմ, այս շուկայէն առնուած կաղամբ է։ Երբ որ կաղամբը ասանկ փրցնենք թերթիկը, այս մաքուր կողմը այնպէս ընէք, որ վէրքին վրայ պիտի գայ։ Այսպէս, ուրեմն ասոր մէջը պիտի դնենք ասիկա, երկու թուղթին մէջը, եւ ծալլենք, փաստօրէն այս ծակէն կաղամբը պիտի երեւայ։ Հիմա այս կաղամբը, երբ որ դնեմ, կաղամբը պէտք է վէրքի վրայ գայ։ Եւ շուրջի թուղթն էլ, եթէ որեւէ հեղուկ հոսի, այդ թուղթը բոլոր կը ծծէ, չթողնի, որ վարի կողմերը երթայ եւ մաշկը քայքայէ։ Ուրեմն ասիկա այսպէս պիտի լինի։ Սիսեռը, երբ որ դնէք սիսեռը, այստեղ սիսեռը սուր ծայր ունի։ Այս սուր ծայրը կարեւոր է վերեւը դնել, վերեւի կողմը, այսինքն մսին մէջ թող չմտնայ այս սուր ծայրը։ Այս սուր ծայրը ասանկ եթէ դնէք, նախքան ես աս ալ պատրաստեմ, որ չնայած մենակ հնարաւոր է ամէն ինչ ընել, բայց օգնական ըլլաք, որեւէ օգնական ունենաք, աւելի դիւրին կ'ըլլայ։ Ուրեմն այսպէս, այս սիսեռը, ինչպէս սուր ծայրը դէպի վեր, ասանկ ուղիղ ուղիղ վէրքի վրայ պիտի դրուի, որտեղ որ մաշկը հանուած է։ Ասանկ։ Եւ այս կաղամբով էլ վրան պիտի փակենք այսպէս։ Այնպէս որ կաղամբը լրիվ վէրքի շուրջը փակում է։ Եւ վրայէն պիտի կապենք։ Առաջ թեյփով բռնեցնենք։ Այսպէս։ Այսպիսի թեյփեր են ծախում, որ ինքը բան է, մի քիչ էլաստիկ է, սա այս ձգվող է։ 99 խանութները լեցուն կայ, 99 ցենտ է։ Ուրեմն, այսպէս վրայից պիտի կապեք։ Եւ շատ կարեւոր է ինչպէս սկսեք, որովհետեւ երբ որ մէկ կողմ բռնեք եւ քաշեք, կարող է սիսեռը տեղից շարժեք, գնա։ Դրա համար ինչ կ'ընեք, այսպէս ձգեք, քաշեք, հետո վրան դրեք, էլ չի շարժուի կապը եւ նոյն տեղում կը մնայ։ Նա նորէն շատ կարեւոր է, եթէ տեղից շարժուի սիսեռը, եւ ցաւ կը պատճառի, եւ վէրքը կը սկսի մեծացնել, որ հաճելի բան մը չէ։ Եւ ինչքան ձիգ ուժեղ կապեք, այդքան լաւ է, որովհետեւ սիսեռը նախ պէտք է սեղմուի, որ մէջը գնայ, հետո քայլելու բանի ժամանակ չի քանդուիր։ Այս բաներով էլ կրնանք բռնացնել ասիկա։ Այս է ամբողջը, սկիզբէն մինչեւ վերջ կատարուեց։ Եւ ասիկա ուրեմն 24 ժամ, առաջին 24 ժամը պէտք է մնայ, 24 ժամ հետո սիսեռը կը հանէք, նորէն այդ թուղթը, կաղամբը կը պատրաստէք, նոր սիսեռ կը դնէք մէջը եւ նորէն վրան կը ծածկէք, նորէն կը կապէք։ Առաջին երեք-չորս անգամը 24 ժամ մէկ պէտք է փոխէք։ Եւ իհարկէ ամէն անգամ փոխելուս կաղամբը, թուղթը պիտի փոխէք, սիսեռը, եւ վէրքի շուրջը լաւ մը ալքոհոլով մաքրէք։ Երեք-չորս օր անցնելէն հետո տեսաք, որ շատ հեղուկ է դուրս գալիս, այն ժամանակ բան կանէք, 12 ժամը մէկ կանէք։ Եւ այդպէս կը շարունակէք։ Այս է ամբողջ պատմութիւնը։